Un pasteur se promène dans les rues d'une grande ville avec un ami indien. Il y a beaucoup de circulation. Soudainement, l'Indien s'arrête. « Qu'y a-t-il » demande le pasteur. « N'entends-tu pas le grillon » dit l'Indien. « Un grillon ? Ici en ville ? C'est impossible. Et s'il y en avait un, tu ne pourrais pas l'entendre avec le bruit qu'il y a. » L'Indien écoute et se dirige vers la porte d'une maison. Près de la porte se trouve une plante grimpante. Il écarte les feuilles et montre à son ami le grillon. Le pasteur est émerveillé. « Vous les Indiens, vous avez de meilleures oreilles que les Blancs. » Son ami répond « Je ne crois pas. Vous entendez aussi bien que nous. Mais vous écoutez d'autres sons. Regarde !» Il sort de sa poche une pièce de monnaie et la laisse tomber sur le trottoir. Les passants s'arrêtent pour voir d'où vient ce bruit. Tu vois, ce bruit n'est pas plus fort que celui d'un grillon, mais tous l'ont entendu. Tout dépend de ce à quoi notre oreille est attentive. Bonjour à toutes et à tous. Est-ce que la voix de Dieu ressemble plus au bruit d'un grillon ou à celui d'une pièce de monnaie qui tombe sur le trottoir? Je ne sais pas. Par contre, ce que je sais, c'est que nous avons besoin d'exercer nos oreilles pour l'entendre. Et puisque Dieu est au milieu de nous, même dans nos salons, nous devons faire silence. Que se taise notre tumulte pour accueillir la présence de Dieu. Que s'apaise notre agitation pour entendre l'évangile de Dieu. Que s'ouvrent nos oreilles au murmure de la voix de Dieu. Seigneur, je veux faire silence. J'espère en toi, je veux faire silence afin de comprendre ce qui se passe dans ce monde qui est le tien. Je veux faire silence, être proche de toi et de l'ensemble de tes créatures. Je veux faire silence, discerner ta voix parmi toutes les autres. Je veux faire silence, m'émerveiller. Tu as une parole pour moi. Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres chez moi, mais dis seulement une parole, et je serai guéri. Amen. Bien avant le chant qui créa l'univers, bien avant l'esprit qui planait sur la terre, bien avant que tu me formes de la poussière, tu rêvais du jour où tu pourrais m'aimer. Bien avant les premiers battements de mon cœur, bien avant que je m'éveille à ta douceur, bien avant mes doutes, mes joies et mes douleurs,
du jour où je pourrais t'aimer. Tu rêvais du jour où je pourrais t'aimer. Abba Père, je suis à toi. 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 Bien avant que Jésus marche sur la terre, bien avant le Fils qui nous montre le Père, bien avant que les cieux sur moi soient ouverts, tu rêvais du jour où tu pourrais m'aimer. Bien avant que mon péché brise ton cœur, bien avant que coule le sang et la sueur, bien avant les clous, le froid et la douleur, tu rêvais du jour où je pourrais t'aimer. Tu rêvais du jour où je pourrais t'aimer. Abba Père, je suis à toi. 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 Abba Père, je suis émerveillé, saisi par l'immensité de ton amour pour moi. Abba Père, si grande est ta tendresse, ton cœur est grand ouvert et je viens plonger dans tes bras. Abba Père, je suis émerveillé, saisi par l'immensité de ton amour pour moi. Abba Père, si grande est ta tendresse, ton cœur est grand ouvert et je viens plonger dans tes bras. Abba Père, je suis à toi. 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 Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur des prés d'herbes fraîches, il me fait reposer. Il me mène vers les eaux tranquilles et me fait revivre. Il me conduit par le juste chemin pour l'honneur de son nom. Si je traverse les ravins de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ton bâton me guide et me rassure. Tu prépares la table pour moi devant mes ennemis. Tu répands le parfum sur ma tête, ma coupe est débordante. Grâce et bonheur m'accompagnent tous les jours de ma vie. J'habiterai la maison du Seigneur pour la durée de mes jours. Oh, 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 oh.
L'Éternel est mon berger, de rien je ne manquerai. Oh mon âme, chante mon âme. Pas à pas il me conduit, au bord des eaux calmes je le suis. Oh mon âme, chante mon âme. Oui, toujours le bonheur et la grâce m'accompagneront devant sa face. Dans sa présence, tellement de joie, tellement de joie. Et tant qu'il se trouve auprès de moi, aucun mal, mon âme, tu ne craindras. Et dans son temple, je reviendrai, je reviendrai. Et si je traverse encore la vallée de l'ombre de la mort, oh mon âme, chante mon âme. Puisqu'il m'aime le premier, non, rien ne pourra me séparer de son amour, de son amour. Oui, toujours le bonheur et la grâce m'accompagneront devant sa face. Dans sa présence, tellement de joie, tellement de joie. Et tant qu'il se trouve auprès de moi, aucun mal, mon âme, tu ne craindras. Et dans son temple, je reviendrai, je reviendrai. Yahweh, Yahweh, tu fais briller sur moi ton soleil. Yahweh, Yahweh, ta lumière chasse au loin les ténèbres. Yahweh, Yahweh, ta parole éclaire mon sentier. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Bientôt il viendra me chercher, et dans sa maison j'habiterai. Oh mon âme, chante mon âme, sans cesse jusqu'à son retour. Mon âme chante son amour tous les jours, tous les jours. Oui, toujours le bonheur et la grâce m'accompagneront devant sa face. Dans sa présence, tellement de joie, tellement de joie. Et tant qu'il se trouve auprès de moi, aucun mal, mon âme, tu ne craindras. Et dans son temple, je reviendrai, je reviendrai. Yahweh, Yahweh, tu fais briller sur moi ton soleil. Yahweh, Yahweh, ta lumière chasse au loin les ténèbres. Yahweh, Yahweh, ta parole éclaire mon sentier. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Le sage nous le dit, il y a un temps pour se taire et un temps pour parler. Avant le temps de la parole, je vous invite à prendre un temps de silence.
Accorde-nous, Père, la grâce du silence. Donne-nous de nous taire avant d'écouter. Que souffle ton esprit, que parle ta parole, qu'elle apaise nos pensées, qu'elle façonne notre fidélité. La lecture du jour se trouve dans l'évangile de Jean, au chapitre 10. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses moutons. Celui qui n'est pas le berger travaille seulement pour de l'argent. Les moutons ne lui appartiennent pas. Alors quand il voit le loup arriver, il abandonne les moutons et il part en courant. Le loup emporte des moutons et il fait partir le troupeau de tous les côtés. En effet, l'homme qui travaille seulement pour de l'argent ne s'occupe pas bien des moutons. Le bon berger, c'est moi. Le Père me connaît et je connais le Père. De la même façon, je connais mes moutons et mes moutons me connaissent. Je donne ma vie pour eux. J'ai encore d'autres moutons qui ne sont pas dans cet enclos. Eux aussi, je dois les conduire. Ils écouteront ma voix. Alors, il y aura un seul troupeau et un seul berger. Rien ne caractérise autant notre vie religieuse que ces images de Dieu fabriquées par nous. Je pense au théologien qui n'attend pas Dieu parce qu'il le possède enfermé dans une construction doctrinale. Je pense à l'étudiant en théologie qui n'attend pas Dieu parce qu'il le possède enfermé dans un manuel. Je pense à l'homme d'église qui n'attend pas Dieu parce qu'il le possède enfermé dans une institution. Je pense au fidèle qui n'attend pas Dieu parce qu'il le possède enfermé dans sa propre expérience. Il n'est pas facile de supporter cette non-possession de Dieu, cette attente de Dieu. Il n'est pas facile de prêcher Dieu à des enfants et à des païens, à des sceptiques et à des athées, et de leur expliquer en même temps que nous-mêmes ne possédons pas Dieu, mais que nous l'attendons. Je suis convaincu que la résistance au christianisme vient pour une grande part de ce que les chrétiens, ouvertement ou non, élèvent la prétention de posséder Dieu et d'avoir ainsi perdu l'élément de l'attente. Nous sommes plus forts quand nous attendons que quand nous possédons. Le texte que vous venez d'entendre de la plume du fameux théologien américain Paul Tillich résume parfaitement la réflexion que j'avais à cœur de partager avec vous. Dieu n'est pas enfermé dans nos espaces. Au contraire, il est le Dieu des grands espaces, ce qui semble bien exprimer la fameuse image du berger. La figure du berger est très prisée dans la Bible. Abel, Abraham, Isaac, Jacob, Moïse, David ou Amos dans l'Ancien Testament l'étaient tous. C'est quand il était berger que Moïse reçut sa vocation, que David a été choisi comme roi. Dans le Nouveau Testament, ce sont encore à des bergers que les anges ont été envoyés pour annoncer la naissance d'un sauveur. Pourquoi ? Le berger ne construit pas de rempart autour de sa tente. Il est en marche. Le berger n'est pas un anonyme au milieu d'une foule. Il est seul. Le berger ne vit pas dans le bruit et le tumulte. Il écoute le silence. Ne serait-ce pas la raison pour laquelle il entend la voix de Dieu plus souvent que les autres?
Le temps de confinement que nous vivons est redoutable pour le croyant, dans le sens où je pense qu'il est continuellement confronté à l'image de Dieu que son expérience a formée. Alors que le virus ravage le monde, comment voir encore en Dieu la bonté? Alors que la maladie et la mort touchent mes proches, comment voir en Dieu la toute-puissance? Alors que je souffre de solitude, comment voir encore en Dieu l'ami fidèle? Alors que plus rien ne semble avoir de sens, comment voir encore en Dieu l'espérance et l'amour? Le temps que nous vivons peut en effet briser notre image de Dieu. Mais est-ce vraiment une si mauvaise chose? Dieu n'est pas enfermé dans nos espaces, mais nous l'attendons. Il est le bon berger, comme a pu le dire un jour un grand homme. Dieu est en marche. Il nous accompagne sur nos routes. Saurions-nous nous poser, faire silence et entendre sa voix? Oser remettre en question nos croyances pour nous mettre à l'écoute de celui qui veut nous accompagner sur le chemin de nos vies? L'écouter, lui, dans le silence de nos cœurs, et pas le pasteur ou quelque autre gourou. Que le Seigneur nous aide à écouter sa voix. Amen. Reconnaître ta voix, la reconnaître au creux des jours, parmi le brouhaha des faux prophètes. Reconnaître ta voix jusque dans ton absence, qui me décentre et m'ôte le joug de ta toute-puissance. Reconnaître ta voix sans accent d'éternité qui me saisit sous le menton, pour me donner à voir plus haut, plus loin, plus profond. Reconnaître le timbre clair de ta voix polycorde, de ton chant polychrome. Reconnaître ta voix dans la foule comme on reconnaît la voix familière d'un amoureux, d'un enfant, d'une sœur ou d'un frère. Reconnaître ta voix, la suivre comme le filet d'eau de roche qui ramène à la source. Ne plus raisonner, tendre l'oreille seulement et voir ce qui résonne, ce qui perce le silence et percute dans nos vies, le point névralgique qui nous met en mouvement. Seigneur, comme un berger qui veille sur ses brebis, tu prends soin de nous, tu conduis nos pas et tu demeures avec nous, dans les heures sombres comme dans les moments de joie. Nous te prions pour ceux qui vivent dans l'angoisse. Accorde-nous de ne pas être indifférents à leur douleur. Nous te prions pour ceux qui n'ont pas de quoi vivre. Accorde-nous de ne pas les oublier. Nous te prions pour ceux qui marchent dans l'ombre de la mort, pour ceux qui traversent une épreuve difficile, pour ceux qui sont malades et ne voient pas d'issue. Accorde-nous de ne pas les abandonner. Donne-nous des mains ouvertes pour accueillir. Donne-nous des mains ouvertes pour partager. Donne-nous des mains
ouverte pour consoler. Amen. Que l'esprit de vérité vienne sur nous maintenant, pour que nous puissions te ressembler et savoir prier. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Amen. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite dans nos vies. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Donne-nous aujourd'hui le pain qui nourrit. Oh, pardonne-nous. Oh, pardonne-nous. Et à ceux qui nous offensent, nous pardonnons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Délivre-nous du mal, garde-nous d'être tentés. À toi seul le règne, à toi seul le règne, à toi la puissance, la gloire au siècle des siècles. Que le Seigneur soit avec chacun de vous et qu'il soit avec votre famille, qu'il bénisse votre journée, qu'il fasse de vous source de bénédiction, qu'il vous donne sa joie. Amen. Que l'Éternel te bénisse et te protège. Que l'Éternel te regarde avec bonté Et qu'il te fasse grâce. et qu'il te fasse grâce. Que l'Éternel veille sur toi et t'accorde la paix. Que l'Éternel te bénisse et te protège. Que l'Éternel te regarde avec bonté et qu'il te fasse grâce et qu'il
qu'il te fasse grâce, et qu'il te fasse grâce, que l'éternel